Сынтәа 25 шықәса ҵуеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс еиҿкаауижьҭеи. Аԥсны анапхгара рхаҭарнакцәеи аделегатцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл шырыхьчоз иҭахаз афырхацәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Абжьбатәи аизара ду ааиртит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахада Тарас Шамба. Аԥсны даара агәаҟра анҳамаз, аԥсуа-ашәуа-абаза конгресс ишьақәҳаргылт. Аха ихцалаагьы иҳамшәаӡакәа, иааҳалшо зегьы ҳаазхәыцын, ҳауаажәлар еизаҳгеит Лыхны ашҭа. 25 шықәса ҵуан. Аконгресс аделегатцәеи аизара ашҟа ааԥхьара змаз ирҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу аконгресс алахәылацәа. Иахьа Аҟәа имҩаԥысуа аԥсуа-абаза жәлар адунеи зегьтәи рконгресс аизара ду крызҵазкуа хҭысуп ҳазну аҿиара мҩа аперспектива, ҳакзаара, ԥхьаҟатәи ҳаинырра аганахьала. Шәара шәеизеит ахәшьара ашәҭарц ҭоурыхла ҳазнысыз амҩа, иахьатәи ҳҭагылазаашьа, иазгәашәҭарц ԥхьаҟатәи ҳусқәа иҳагу, иҳабзоу. Атәыла ахада иазгәеиҭеит аԥсуа-абаза конгресс шеиҿкааз Аԥсны жәлар рлахьынҵа ашәарҭа ианҭагылаз аибашьра ашықәсқәа раан. Иахьа ара иеиниаз хьаас ишшәымоу здыруеит, шьала иааго Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи иҵегь рышьақәырӷәӷәаразын амҩақәа рыԥшаара. Ҳазегь гәҭыхас иҳамоу, иуадаҩу адемографиатә ҭагылазаашьа, амилаҭтә ресурсқәа реизырҳара апроблема, аԥсуа-абаза бызшәақәа реиқәырхара, реизырҳара ԥсыхәас иамоу. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҳәеит политикатә хықәкы хадас иҟоу Аԥсни уи акәша-мыкәшеи аԥсуа-абаза жәлар рлахьынҵа шакәу. Уи ҳанацымныҟәа, ҳазҿу зегь ҵакыдахоит. Ҳарҭ зегьы ҳаишьцәазар, жәларк ҳакәзар, ҳхы мҩаԥаагароуп еишьцәаҵас, жәларык реиԥш, ҭаацәарак реиԥш. Ихадароу хықәкыс иҳамоу ҳаԥсадгьыл акәзар, ҳхатәы интересқәа мап нарыцкны, ҳаԥсадгьыл аинтересқәа ҳрышьҭалароуп. Даҽа мҩак ҳамаӡам. Атәыла ахада инарҭбаан далацәажәеит аԥсуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рхьарԥшразы аконгресс алшарақәа ртәы. Дазааҭгылеит Аԥсны асоциал-економикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Еицакра шақәым жәдыруазар сҭахуп ҳаԥхьагылаҩ ду Владислав Арӡынба зхадараҿы дгылаз Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи иԥшьоу аус. Аизара ду аҟны иқәгылеит аԥсуа-абаза конгресс ахада ихаҭыԥуаа Сергеи Пазови, Џьемалиддин Арӡынбеи, аконгресс амаӡаныҟәгаҩ хада Геннади Аламиеи. Аделегатцәа ирзаԥхьан Германиа иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Хьыбла Амҷба аизара ду аделегатцәа рыхьӡала иаалышьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.